Che po altre, ghe xe ste contadine che va sui campi, che xe, credo che sia uniche che lavora come che lavora uno, no ghe ne xe pi. E alora mi, quando che vo sui campi, ogni tanto me fermo co lore a contarme, se contemo. Mi quando che vedo lore, me par aver 10 ani. Parché catarme davanti a ste piantae vece de na volta che xe sparìe, al modo che i ga de lavorar come na volta, ligando e visee co e strope, che deso i liga tanti co i spaghi, insoma, o che fa e piantae magari coi feri, feri lucidi, aciaio, pai de cimento. Na volta ghe gera pai de gadia, pai de legno, e co e strope i ligava e visee, insoma. E mi deso, quando che me cato, magari che incontro chei personagi là, par mi xe personagi che xe spetacolo. Xe un caso catar na foia cusì, parché magari so na pianta che ghe ne xe 1000 o 2000, ti ne cati una che ga sto particolare qua, da parte rovesa, parché da parte drita xe bruta. Te pol dopararla anca a parte drita, però la parte rovesa ga de che mace che xe un spetacolo, insoma. Anca questa qua, che xe la stesa pianta, questa cambia. La ga n'altro colore, parché no tute quante ga steso colore. Dipende dove che la cade, se ghe xe el sole che bate, o se ghe xe l'ombra che bate magari su un altro punto, e vien fora sti colori qua, che xe colori che xe un spetacolo, sti colori qua. Queste, par esenpio, xe poco che go catà. Ghe ne go catà do. So un toco de rivaio che ghe gera do tre platani, ma go vardà, no ghe gera de bele fa queste. Sì, questa qua xe na rarità, catare de foie che ga pi vito che movimento che ga, tuto ombregià. Da l'82 go cominsià i scartosi, doparà i scartosi, e alora go cominsià a fare le case, e so andà avanti co sti scartosi, gera un misto, foie e scartosi de poenta. Adeso, par esenpio, go scoperto, so scorsi, par esenpio, che fo piante, darento so qualche giardin che ghe xe de piante che ga le scorse fine, tiro baso anca le scorse fine, dopo mi col cortelo me le taio, e fo de piante, fo particolari, ma pi de tuto saria so le piante che faso ste robe, so. E doparo anca le scorse de saoe, parché le scorse de saoe le ga na bela tinta. Magari se go da fare anca un bianco lisio, ciapo un scartoso de poenta bianco, sicome che el scartoso xe rigà, e ghe meto sora, ghe incoio na pelicola de saoea, e vien fora na roba bela, na roba piata, insoma, vien fora na roba piata. Mi te parlo solo che foie. Solo che deso, quando che fo e case, quando che fo tante robe che fo, i è talmente perfeti parché ghe tiro via anca le venature. Mi deso sta foia qua, se mi a doparo, cavo via e venature, mi e meto unite, ti disi: "Questa xe na pitura." E tanti xe che crede che sia na pitura. Parché deso e meto talmente perfete, cavando via e venature che vol tanto tempo. Mi te fo le robe che no te vedi gnanca che xe foie, te vedi proprio na roba, na speneada. Questo lo go fato nel '88, 1988, par farghe vedere de cosa che xe fati i quadri, parché tanta zente che va a vedere le mostre dei me quadri no ghe crede che sia foie. E ora mi ghe faso vedere el paneo, e el paneo meto visin a porta, che i vede de cosa che xe fati sti quadri, parché se no te ghesi questo, la zente no ghe crede. Qua ghe xe foie drite e foie roverse, e ghe xe anca tanti colori, abastansa ghe xe colori. Questi tuti scartosi de poenta, ghe n'è diversi. Questo qua xe un petalo de magnolia, piopa, piopa, albero, albero drito e roverso. Qua ghe xe el drito e roverso, anca questo drito e roverso. Questo qua xe na foia de rosaro, che xe de questo qua. Solo che ga n'altra tinta, de n'altro tipo de rosaro, che no xe qui. Questo xe peraro, varda che anelo che xe, che peraro qua. Questo, questo e questo, uno, due, tre, na quatro, questo xe tuto peraro. Varia el tipo de peraro. Ti el tipo de peraro, vien fora un colore. Questo qua xe un caso raro, un grigio cusì. Ghe n'ò catà una. Su un mucio de foie va, una sola. Varda che colore che ga. No, digo, a parte drita. Beo xe a parte roversa, varda.